Karbi Rong Asar Amei matiti hek pen KRAA atum anso se kachepherang kapang tang pon thuji aphan kidam tang there poni phai kre hinirni Karbi People's Hall taralangso singmir jenga chatayalong mai kepadopon Karbi Rong Asar Amei atum kachepherang bom Traditional Village Development Council Village Code lapen paragraph 2 sub paragraph 7 arona tengpen Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan akimi electoral roll ka salam ji aphan a hearing tang kring pen kachepherang pon thuji aphan si kidam tang there poni phai kre hiniarni mayalong chingbai ponupusi song inquire please say organization convener roton terang pen pherangkia thengnu ningjepon waida kalam keceng sialama bangke paragraph 2 sub 7 na teng penjitu electoral roll ka prepare halaso a rules bang nonanta patang tere halaso puthaksi kengkam deng ponpo number 2 bangke lala Traditional Village Development Council jitu Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan la aron ka pasilam la so puthak lo la penke isia bangke village code puthak la so kachepherang puthak sin nil tum kato kengkam deng non Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilika hud party chipope pin pen kili karja dona bang phan lang pami pensi vote ke jogdun japhan la so maya long cheparai ponupusi roton terang pen ningji ponthu ladak tong sekot saramai atum kachitong ia the kela hal kekewang jilang ko sonsi la kachepherang amedi ko sonsi pathi ponji ma hala soputhak sipini chingwai ponno lapen ke non eprang kewang jilang hut kuson kopia stand sidoji ma hala soputhak pini pen so kachepherang amedi pini pen pa clear ponno lapen ke ethelam ma gelalo la soputhak long ba ke non kewang jilang MSC election hut pusita me ladaga bangke party alam lang nam de ji rong asar lapen ke lan song ko rapia tum kachepherang a moment aputhak ko mama si ke selected halatuma fansi rabdun chodji lapen ke la so kachepherang me de ke an so sepat ki ponji ko fansi non jisik chedang kono News report Karbi Anglong live